Takže ako bude len sa hovorený tento kanál, takže ahojte ľudia, ja vás vítam u nového videa na Radoliska a dúfam, že tešiť, lebo toto je dúfam, takže podľa mňa najlepšie, že by som si takto dal na video, lebo chcem vlastne vedieť potom dopredu, že ako to bude potom vyzerať. Hej, OK, lepšie, že by som každý pondelok by som vydal jedno video, potom v piatok by som vydal short a potom by som vlastne za mesiac by som mal vlastne 2 videí, za mesiac vydal 6, sú dobre, takže aspoň máte takúto informáciu, by som dával takéto pozadie do tohto videa, lebo ja nemám už ani nápady na nič. Hej, ja som proste rád, že mám niečo a že niečo mám, hej, a proste myslím, že mi toho postačí, lebo asi kámo, ja nejdem byť úplne nejaký slavný youtuber, je to sedia viem, ale no takže ja ju takže takto a vychádzate aj videá s mojimi kamarátmi, lebo máme novú kruhu, to je ako sa to volá Radoliska Crew a dúfam, že sa vám to bude páčiť, lebo budú vychádzať bombové videá tento rok, lebo tento rok som nahypený. A okná ako vyzerať budem používať Google prekladač, lebo si nechce modliť môj hlas. Ach, no tak to je asi všetko, čo som vám chcel povedať. A kámo, keď sa teraz pozerám na ten zoznam, také dosť veľký, hej. Na svete wow, tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, tak dajte 10 lajkov a uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak čau, ešte niečo pracujeme aj na nejakých filmoch, hej, takže máte sa ľudia vy sa máte na čo tešiť, budú vychádzať z hier Roblox, Minecraft a Fortnite. Dobre, tak čau. Našiel som niečo z roku 2022, čo som vymyslel, nahrával, vyrábal aj animoval. Dúfam, že sa budete baviť, lebo ja sa bavím. Ach, bude tam iný zvuk, lebo si nechcem odhaliť hlas, takže užívajte a čau. Našel jsem něco z roku 2022, co jsem vymyslel, nahrával, vyrábal i animoval. Doufám, že se budete bavit, nebo já se bavím. Ach, bude tam jiný zvuk, nebo si nechci odhalit hlas, takže užívejte a čau. To je Pitapad. Já si tu dneska polievám v záhradku. Já ho idem strčiť. Tomáš! Au, si mi dosadil, si ma potkou, Tomáš, za všetko, čo si mi v živote urobil. Moja hlava, moja ruka, jablko, asi tomu Pitovi dám. Tomáš, Pit, ďakujem, to bolo dobrý. Motýl, skúsim na ňa túto kandicu hodiť. Si rozpálil, mne to je jedno, aj tak to už bolo pokazené. Sláva, 3 doliny a 10 hor. Pitu sa ma nestrkaj. Ahoj, Pitapad roku 2022. Výtrati, tohle bude krasojízda. Máte doufám rezervaci, zájemy o místa. Směrem nová dimenze, tak připravte si víza. Pak tam pošle dvaxa, tak si páč, to bude skýza. Repu plnej sáček, já mám plnej vláček. Jedu jako lokomotiva, nehledej hádě. Práce more hory, z Makovice stoupá pára. Horka vlády v topu better, než tvoje máma. Říkaj, že ta videa musím dělat na kokosu. A já noční spreje pošlu maximálně do nosu. Tak se kolik vydělávám, kolik mi dotropuje. Makam 24/7 suma koresponduje. Přesně. Jsou ještě víc, neví o nás vůbec nic. Každej kec je jináčí, přesto mě nevytáčí. Úkol velký vždycky mají, na internet se vydávaj. Hejtery, co každý rád nám
věřím jenom sobě, neber to osobně. Tvoje keci, že se ti nelíbím, jsou vohovně. Rádi mluví o mně, netoužím po penězích moci, no a mám obě. Říkal si, že máš nejlepší obsah tohle oboru. Přitom já jsem nejsilnější mašinka na sodoru. Nezdám dovolenou, máma stále hrdá na syna. Místo krve diesel, bro, jsem kontentová mašina. Už tě tady nechci, padej, zavolej si Uber. Holky říkali, že seš nějaký ten YouTuber. Masovci jsou ještě víc, neví o nás vůbec nic. Každej kec je jináčí, přesto mě nevytáčí. Úkol velký vždycky mají, na internet se vydávaj. Hejtery, co každý rád dám do marmelád. Trepu vláček houká, do nosu si fouká. Jenom dobrý vibrace, pač moje máma kouká. Fake lidi si zoufají, chtěli by a doufají, že mě nikdy nepotlejbač, kdyby jo, tak zouvají. Ty jsi jenom parazit a synonymem nádoru. A já lidi kolem sebe táhnu pořád nahoru. Ještě jedno slovo, vole, spadnu si tě pod školou. Neser more bohy, bude jízdenková kontrola. Nemám na tě čas, já denně jezdím podle řádu. A každý, kdo jede proti, se neběhne pádu. A zatímco píšu nejlepší track za dekádu, tobě vláček ujel, jsem dal na koleje kládu. Masovci jsou ještě víc, neví o nás vůbec nic. Každej kec je jináčí, přesto mě nevytáčí. Úkol velký vždycky mají, na internet se vydávaj. Hejtery, co každý rád dám do marmelád. Spravil to je nejaký boh, uteka to je... Takže čaute ľudia, prosím vás, po tento shorts napíšte nejaký koment do PVHU a to vyjde na video celé a dúfam, že si to pozriete, lebo to video asi vyjde, ale je to na vás. Swings down high, low, don't worry, my eyes are closed. I'm the Superman and it's my show. One shoe, two, gonna kick with my new shoes. I'm gonna kick until I need new shoes. Those hipsters, I wanna dance. I said